сире, ачасем, ҫӑлтӑрчӑксен тусӗсем! Сенкер экран йыхравлать, пирӗнпе пулма калать. Ачасене ҫеҫ мар, ҫамрӑксене те, аслисене те пирӗнпе пулма чӗнетпӗр. Эфирта «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑм. Студире яланхи пекех эпир, Таня Патшина тата Давид Портнов, ҫамрӑк корреспондентсем. Паянхи кӑларӑмра акӑ мӗн ҫинчен каласа парӑпӑр. Вӑйӑ мар, чӑн-чӑн ӑмӑрту. Муркаш тӑрӑхӗнче ҫилпе вӗҫекен ҫӗленсен хӑйне евӗрлӗ тупӑшӑвӗ иртрӗ. Сылтӑм енне те, сулахай енне те пӑхмалла. Ҫулҫӳрев йӗркисене вӗрентме ачасене хӑрушсӑрлӑх лабораторийӗ пулӑшать. Пахча ҫимӗҫ те, улма-ҫырла та ӳстерме вӗрентеҫҫӗ. Тӑвай салинчи пӗрремӗш ача сачӗнче агролаборатори уҫӑлнӑ тата ытти те. Меллӗн вырнаҫса лартӑр-и? Эпир пуҫлатпӑр. Таня, аса илтерер-ха куракансене, мӗншӗн-ха пирӗн кӑларӑм Ҫӑлтӑрчӑксем ятлӑ? Давид, пӗчӗк чухне кашниех ҫӑлтӑр пулма ӗмӗтленет-ҫке. Ӗмӗтленет ҫеҫ мар, ҫӑлтӑр ҫулӗ ҫине тӑма та тӑрӑшать. Ун пеккисене эпир шӑпах ҫӑлтӑрчӑксем тетпӗр. Вӗсем ҫинчен уйӑхсерен каласа та паратпӑр. Шутласа пӑх-ха, виҫӗ ҫулта пирӗн кӑларӑма мӗн чухлӗ ача лекнӗ-ши? Ой, математика учителӗ пекех эсӗ. Хальхинче вара кӑларӑма пысӑк тӑхтав конкурса хутшӑнакан маттур та пултаруллӑ Чӑваш Ен ачисенчен пуҫлас килет. Пӗтӗм Раҫҫейре иртекен пысӑк тӑхтав конкурса Чӑваш Ен ачисем кашни ҫулах хутшӑнаҫҫӗ. Унтан вӗсем яланах ҫӗнтерӳпе тата тӗрев укҫипе таврӑнаҫҫӗ. Хальхинче те пирӗн республика ачисем ӑнӑҫу ҫулӗпех пыраҫҫӗ. Ӑмӑртӑвӑн тӗрлӗ тапхӑрне парӑнтарса чи хастаррисем Чулхулара авӑн уйӑхӗнче иртнӗ ҫурма финалта хутшӑннӑ. Унта вӗсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи, вунтӑватӑ регионти тата Крым, Севастополь хулинчи ачасемпе тупӑшнӑ. Чи-чи маттуррисем вара пысӑк тӑхтав конкурсӑн финалне лекме тивӗҫнӗ. Вӑл хальхи вӑхӑтра Крым Республикинче Артек ача-пӑча центрӗнче иртет. Ҫӗнтерӳҫӗ пулас тесен Ушкӑнпа ӗҫлеме пӗлмелле, кейс хуравӗсене те тупмалла. Мала тухакансене укҫа-тенкӗпе хавхалантарӗҫ. Ӑна вӗренме кӗнӗ ҫӗрте усӑ курма пултарӗҫ ачасем. Лилия Львова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫак кӗркунне пысӑк тӑхтав конкурса хутшӑнакансен асӗнче юлатех пуль. Эпӗ унта хутшӑнса ӗлкӗреймерӗм. Манӑн вара кӗркуннене мӗнле майпа асра хӑвармалла-ши? Мӗнле-мӗнле? Ытти ӑмӑртупа конкурса хутшӑнмалла е кӗрхи бала ҫитсе килмелле? Чӑнах. Кашни тӑрӑхрах ҫак вӑхӑтра кӗрхи балсем иртеҫҫӗ. Пирӗн ҫамрӑк корреспондентсем вара Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Санарпуҫ шкулне ҫитсе килчӗҫ. Кӗркунне салху вӑхӑт теҫҫӗ. Ҫапах Санарпуҫ шкулӗнче пӗрре те кичем мар. Кунта хаваслӑ та асамлӑ, илемлӗ кӗрхи бал иртет. Пӗрремӗш класс ачисем ҫак уявра пирвайхи хут. Вӗсем пуринчен ытла хумханаҫҫӗ пулсан та сӑвӑ йӗркисене пӗр такӑнмасӑр каласа параҫҫӗ. Осень, роща золотая, золотая, синяя, а над нею пролетает стая журавлиная. Высоко под облаками гуси отвлекаются с дальним озером, с полями навсегда прощаются. Уява ачасем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе вӗрентекенӗсем те ҫӗр ҫывӑрмасӑр хатӗрленнӗ тейӗн. Кам кӑмпа тумӗпе, кам ҫулҫӑ пек, тепри вара вӑрманти асамҫӑ евӗрех. Вӑл ҫи-пуҫне куракансем мода кӑтартӑвӗнче хаклаҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш класс ачисем вара уйрӑмлӑхпа палӑрас тенӗ. Вӗсем сӑвӑ ҫеҫ мар, ташӑ та вӗреннӗ. Ольга Алексеевна, сирӗн класс кӗрхи уява мӗнле хатӗрленчӗ? Ачасем килте ашшӗ-амӑшӗсемпе тӑрӑшсах ӗҫленӗ. Кавӑнсенчен те, ҫӗрулмисенчен те, купӑстасенчен те тӗрлӗ поделкӑсем туса килнӗ. Сирӗн ачисем театр кружокне те ҫӳреҫҫӗ-и? Ҫапла. Ман класри ачасем. Театр кружокне те ҫӳреҫҫӗ. Эпир районта та малти вырӑн йышӑнма пултартӑмӑр. Ачасем хӑйсене сцена ҫинче тытма пӗлчӗҫ, калаҫма, тӗрӗс предложенисем туса калаҫрӗҫ, костюмӗсемпе вара пурне те тӗлӗнтерчӗҫ. Театр ӑсталӑхне сӑмахпа ҫеҫ мар, пултарулӑхӗпе те ҫирӗплетсе параҫҫӗ тӑваттӑмӗшсем. Шӑши ҫурисемпе автансен, кушаксен ролӗсене калӑпласа сцена ӑстисем юмах кӑтартса пачӗҫ. Урамра хӗвеллӗ те ӑшӑ пулнӑ. Шӑши ҫурисем шӑтӑкӗнчен пӑхнӑ та уҫӑлса ҫӳреме пуҫланӑ. Вӗсем сиккелеҫҫӗ, выляҫҫӗ. Инҫе те пулмасть, вӗсем автансене асӑрханӑ. Мана Настя Шумельная тете чӗнеҫҫӗ. Эпӗ тӑваттӑмӗш класра вӗренетӗп. Пирӗн шкулта театр кружокӗ ӗҫлет. Ӑна Ольга Алексеевна ертсе пырать. Эпир унта хаваспах ҫӳретпӗр. Кӗр мӑнтӑр теҫҫӗ. Вӑл пахча ҫимӗҫпе пуян тапхӑр. Ҫакна ачасем ҫӗрулмирен, панулмирен, кӑшманран, купӑстаран, кавӑнран тата ытти ҫимӗҫрен хӑйне евӗрлӗ ӗҫ хатӗрленӗ чухне ӑнланса илнӗ. Кӗрхи уява ачасем лайӑх хатӗрленӗ. Вӗсем пахча ҫимӗҫрен ҫын пек ӗҫсем тунӑ. Кавӑнран тунӑ карҫинкка питӗ илемлӗн курӑнать. Ҫӗрулмирен тунӑ чӗрӗпсемпе шӑшисем пӗр-пӗр юмахран килнӗ пекех. Чечек ҫыххисем вара хӗрачасене уйрӑмах килӗшрӗҫ. Эпир кӗрхи уява чӑтӑмсӑррӑн кӗтрӗмӗр. Сӑвӑ-юрӑсем, ташӑсем хатӗрлерӗмӗр. Уяв интереслӗ пултӑр тесе кӗрхи тумсем, кӗрхи прическӑсем турӑмӑр. Кӗрхи уяв савӑнӑҫлӑ иртсе кайрӗ, мана питӗ килӗшрӗ. Кунта манӑн ӳкерчӗк те пур. Эпӗ ӑна тӑрӑшса ӳкернӗ. Кӗрхи бал тӗрлӗ конкурс-ӑмӑртупа пуян пулчӗ. Ачасем викторина ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ, вӑйӑсем вылярӗҫ. Вӗсен пултарулӑхне шкул директорӗ Владимир Иванович Малов та хак пачӗ. Вӗренекенсене пӑхнӑ май вӑл хӑй те шухӑшӗпе ачалӑха таврӑннине каларӗ. Настя Ларшникова, Таня Анисимова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӗрхи бал пахча ҫимӗҫсӗр те, улма-ҫырласӑр та пулмасть. Хӑв ҫитӗнтерсе илнӗ ҫимӗҫ вӑл тутлӑрах, ӑна бала илсе килсен пурне те тӗлӗнтерме пулать. Хӑш-пӗр ача сачӗсене ҫӳрекенсене мӗн пӗчӗкренех пахча ӗҫне хӑнӑхтараҫҫӗ. Сӑмахран, Тӑвай салинчи пӗрремӗш ача садӗнче ҫӗнӗ агролаборатори уҫӑлчӗ. Унта пирӗн ҫамрӑк корреспондентсем те ҫитсе килчӗҫ. Агролабораторире ҫуркуннехи пекех кунта симӗс калчасем ешереҫҫӗ, тӗрлӗ ҫимӗҫ ҫитӗнет. Вӗсене ӳстерекенсем ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем. Эпӗ Кирилл ятлӑ. Эпир лабораторинче опытсем тӑватпӑр, электронралтапӑр, шавлатпӑр. Агролаборатори нумай пулмасть ҫеҫ уҫӑлнӑ. Апла пулсан та вӑл ачасемпе воспитательсен юратнӑ вырӑнӗ пулса тӑнӑ. Хальхинче ҫамрӑк пахчаҫӑсем пӑрҫа акма вӗренеҫҫӗ. Ак пӑрҫасене эпир маларах лартнӑччӗ ачасем, астӑватӑр-и? Кунта пирӗн мӗнсем шӑтса тухнӑ-ха? Кунта пирӗн туни, ҫулҫисем тата сухалӗсем пур. А ку пӑрҫине вара эпир каярах лартнӑччӗ. Халӗ вӑл пирӗн малтанхи лартнинчен кӑштах каярах ӳссе пырать. Пӑрҫа Чӑваш Енре туса илекен культурӑсенчен пӗри. Хальлӗхе ачасем ӑна савӑт ҫине лартрӗҫ пулсан, ҫитӗнсен хӑшӗ-пӗри фермер пулса лаптӑкӗ-лаптӑкӗпе пӑрҫа ҫитӗнтересшӗн. Пирӗн шӑпӑрлансем агролабораторинче ӗҫленӗ май кунта тӗрлӗ енлӗ аталанаҫҫӗ. Опытсем, экспериментсем тӑватпӑр эпир, пахча ҫимӗҫ, тӗрлӗ йышши ӳсен-тӑрансем лартма вӗренеҫҫӗ. Кашни кунах вӗсем шӑварса, пӑхса, вӗсем мӗнле ҫитӗннине сӑнаса тӑрса хӑйсем куҫӗсемпе савӑнаҫҫӗ. Агролабораторие уҫма Сергей Михайлов фермер пулӑшнӑ. Малашне вӑл ачасен кураторӗ пулӗ. Вӗсене Ҫак ӗҫе тата тӑван тӑрӑха юратма вӗрентӗ. Занятире илнӗ пӗлӳпе тата тупмалли юмахсемпе ачасем пире те паллаштарчӗҫ. Паян эпир пӑрҫана йӑран ҫине акрӑмӑр. Салӑ пӑрҫалан яска пулӑ пӗҫересӗ. Ҫимӗс пӑрҫа ҫемҫе, пылак, ҫиме тутлӑ. Лабораторире тӑпра тытӑмне тишкерме те, тӗрлӗ мелпе ӳсен-тӑран ӳстерме те пулать. Унта ҫитӗнтерекен калчасем ҫуркунне ача сачӗ ҫумӗнчи пахчана илемлетӗҫ. Ҫулсем иртсен ҫак ачасенчен чӑн-чӑн фермерсем пуласса шанаҫҫӗ воспитательсем. Лилия Львова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Давид, мӗн ара эсӗ телефонпа видео пӑхса ларатӑн, кӑларӑм пырать-ҫке. Ҫилпе вӗҫекен ҫӗлен ӑсталама вӗренес килет. Кӗрхи ҫиллӗ ҫанталӑкра вӑл лайӑх вӗҫет пек туйӑнать. Паллах, тен кайран ӑмӑртӑва хутшӑнса чемпион та пулма пултаратӑн. Мӗнле ӑмӑртӑва тата? Ҫилпе вӗҫекен ҫӗленсен ӑмӑртӑвне. Ун пек ӑмӑрту та пур-и? Пур ҫав. Республикӑра ӑна кашни ҫулах ирттереҫҫӗ. Айккинчен пӑхсан тӳпере ҫӗленсене вӗҫтересси вӑйӑ йывӑр ҫеҫ туйӑнать. Анчах эпӗ тӗрӗс мар шухӑшланӑ иккен. Кунта чӑн-чӑн спортри пек ӑмӑртӑва ачасем ҫирӗп хатӗрленнӗ. Акӑ, сӑмахран, Муркаш тӑрӑхӗнчи Юнкӑ шкулӗнчи Егор Никольский ятарлӑ кружокра вӑрттӑнлӑхсене ӑнланма вӗреннӗ. Егор, эсӗ ҫамрӑк техниксен кружокне миҫе ҫул ҫӳретӗн? Икӗ ҫул ҫӳретӗп. Унта ҫӗнӗ модельсем тӑватпӑр, кивӗ модельсене ҫӗнӗлететпӗр. Эпӗ ҫак ӑмӑртӑва пӗлтӗр хутшӑннӑ. Медаль илеймен, но ҫак ҫулта эп тӑрӑшатӑп. Мӗнле хатӗрлентӗр? Эпир ҫак ҫӗлене стадионра вӗҫтерсе пӑхрӑмӑр. Вӑл лайӑх вӗҫсе, паян та шанатӑп лайӑх вӗҫнине. Егор ӗмӗтне ҫанталӑк ура хурасшӑн пулчӗ. Ачасене паян ӑмӑртма ҫӑмӑл мар, ҫил ҫук, тӗтре те карса илнӗ. Ҫамрӑк техниксемпе вӗсен вӗрентекенӗсене ҫанталӑк кашни ҫулах тӗрӗслет. Пӗлтӗр ҫумӑр ҫунӑ, хальхинче вара ҫил ҫуккине пула хытӑрах чупма тивет. Ҫапах ачасене ку хӑратмасть. Эпӗ халь старта хатӗр 100%. Ман ҫӗлен лайӑх вӗҫет пуль теп. Ну, паян ҫил вӑйлах мар теп. Эп чупатӑп питӗ нумай. Ҫавӑнпа эп хӑрамастӑп. Ҫилпе вӗҫекен ҫӗленсене ӑсталама арҫын ачасем ҫеҫ юратмасть иккен. Яна Петрова ӑмӑртӑва хутшӑнакан пӗртен-пӗр хӗрача. Ҫумӑр хыҫҫӑн чупма лайӑхрах пултӑр тесе вӑл урине атӑ тӑхӑнса килнӗ. Ҫӗлен лайӑх вӗҫтер тесе тӗрӗс пулмалла. Эпир вӗсене урок вӑхӑтӗнче тӑватпӑр, йӗрлетпӗр, ҫӗлетпӗр, касатпӑр. Параметрӗсем те, материалӗ те кирлӗ тӗрӗсси. Мана питӗ интереслӗ, хама кая туймастӑп. Веҫ хатӗрленсех тӑратӑп, чупма та хатӗр пултӑм. Ӑмӑртӑва ҫичӗ ҫултан пуҫласа 17 ҫула ҫитмен ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен ӑсталӑхне хакланӑ чухне ҫӗлен пӗлӗте мӗнле хӑпарнине те, вӑл сывлӑшра тӳрӗ вӗҫнине те, ӑна ҫӗр ҫине мӗнле антарнине те шута илеҫҫӗ. Ачасене интереслӗ. Эп хам кружок ертсе пырап ачасене специально. Ачасем унта тӑрӑшса ҫӳреҫҫӗ. Интерес лайӑх. Савӑнса вӗсем килеҫҫӗ. Ӗҫлеҫҫӗ, тӑваҫҫӗ вӗсем ҫӗленӗсе. Технический спорт тепӗр ҫавна аталантарать. Спорт чупас, легкий атлетика, наверное, он паян чупма тивет тесен ытларах, вӑл та аталантарать. Хӑйсен тавра курӑмне ҫирӗплетеҫҫӗ, сараҫҫӗ. Ӑмӑртӑвӑн тӗрлӗ тапхӑрӗнче Кӳстӳмер шкулӗнчи Ваня Савинов, Юра Антонов, Кирилл Филиппов, Сергей Васильев, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Артем Фленов, Комсомольски тӑрӑхӗнчи Глеб Терентьев пӗрремӗш вырӑнсене йышӑнчӗҫ. Милена Кудрявцева, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Тӗлӗнмелле, халӗ манӑн та ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнас килсе кайрӗ. Ҫилпе ши-шӑхӑрса вӗҫсе пырса хатӗрленме тытӑнмалла-ха. Ун пек ҫӗленсене уй-хирте вӗҫтерсен аванрах. Ҫуртсен ҫывӑхӗнче вӑл тӑлланса ларма та пултарать. Е тата чупнӑ май ӑнсӑртран транспорт ҫулӗ ҫине те тухса кайма пулать-ҫке. Кӑна пӗлетӗп-ха, кӗрхи каникул ҫитнӗ май шкулта пире хӑрушсӑрлӑх ҫинчен аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Шупашкарти вунпӗрмӗш шкула вара хӑрушсӑрлӑх лабораторийӗ ҫитсе килнӗ. Лаборатори? Ҫапла, суймастӑп, черетлӗ сюжетра каласа паратӑп. Урапасем ҫинче куҫса ҫӳрекен лабораторире темӗн те пур иккен. Хальхинче хӑйне евӗрлӗ транспорт Шупашкарти вунпӗрмӗш шкула чарӑнчӗ. Вӑл тӑваттӑмӗш класс ачисен урокне усӑллӑрах тума пулӑшать. За 9 месяцев, ребята, в городе Чебоксары произошло 36 аварий с участием детей, в которых 39 детей получили травмы различной степени тяжести. Хӑш чухне васканипе, хӑш чухне телефонпа вылянипе эпир, ачасем, ҫул ҫӳрев йӗркисене манатпӑр. Машина ҫук чухне ҫул урлӑ хӑвӑрт чупса каҫас-ха текен шухӑш та хӑш-пӗрин час-часах пулкалать. Анчах ун пек ҫӑмӑл тайланмалла мар. Халӗ кӗрхи вӑхӑтра кун кӗскелсе, ҫӗр вӑрӑмланса пырать. Тӗттӗмре, ҫул ҫинче те, унӑн хӗрринче те уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Пирӗн шкулта паян хӑрушсӑрлӑх лабораторийӗ ӗҫлет. Ку тӑваттӑмӗш класра вӗренекен ачасем паян хӑйсем мӗн пӗлнине кӑтартаҫҫӗ. Кӗҫех кӗрхи каникул пуҫланать, ҫавӑнпа эпир шкулта кашни кунах ачасемпе калаҫатпӑр. Ҫул ҫӳрев йӗрки мӗнле пулмалла, урама тухсан, ҫул ҫине тухсан мӗнле тытмаллине. Ман шутпа, ачасем каникула йӗркеллӗ ирттереҫҫӗ пек туйӑнать. «Авангард» центр педагогӗ Эдуард Козлов тата Валентин Колсанов аслӑ инспектор пире ҫул ҫӳрев йӗркисене аса илтерчӗҫ. Зебра урлӑ мӗнле каҫмаллине пурте ӑнланаҫҫӗ пулсан велосипедпа ҫӳренӗ чухне хамӑра мӗнле тытмаллине хӑшӗ-пӗри халиччен пӗлмен иккен. Паянхи урок мана питӗ килӗшрӗ. Эп ҫул ҫинче хама тимлӗ тытмаллине пӗлтӗм. Эпир, ачасем, аслисене пӑхатпӑр, вӗсенчен вӗренетпӗр. Ҫавӑнпа та чи малтанах ачасен ашшӗ-амӑшӗнчен тӗслӗх илсе хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине палӑртать Валентин Колсанов аслӑ инспектор. Эпӗ аттепе аннепе те правилӑсене вӗренетӗп. Машинӑра яланах ремень ҫаклататӑп. Ҫул урлӑ эп зебрӑпа ҫеҫ каҫатӑп, светофора яланах пӑхатӑп. Кашни ҫулах Чӑваш Ен ачисем хӑрушсӑрлӑх кустӑрми ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ. Унти хӑнӑхтарусене вунпӗрмӗш шкул ачисем те туса пӑхрӗҫ. Урока пӗтӗмлетсе кашнинех маттур пулнӑшӑн парнесем парса чысларӗҫ. Халӗ ачасен тумтир е портфель ҫине ҫакмалли, ҫутта каялла тавӑракан элементсем те, ҫул ҫӳрев йӗркисене тата та лайӑхрах вӗренмелли тетрадь те пур. Вӗсем ачасене инкексенчен сыхланма та вӗрентӗҫ. Асӑрхануллӑ пулӑр, кӗрхи каникула та усӑллӑ ирттерӗр. Шел те, пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленсе пырать. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, эсир те пирӗнпе ҫыхӑну тытӑр, интереслӗ хыпарсем ҫинчен пӗлтерӗр. Эпир хаваспах сирӗн тӑрӑха хӑнана килсе кайӑпӑр. Паянлӑха эпир Таня Патшина тата Давид Портнов сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Чипер юлӑр, туссем!